Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, mui yó gom asóm. Yiántu Mog bagi ziín niki Rohingya maroiya gura fuain faáthi maroiya ziín niki asé Mog bagi. Itará zettómar hódor baáre zulum ói zargói, duniyai dóribo buli agottú lotiyóre Búdidong Mongdur hálot buli hoiyóre ehón ekkada tarár torfóttun statement niyalaiyé. Ar tarár statementor cúrur máre RSO, ARSA, ARA ziín niki Musolmanor átiyar dóijje de faáthi ókkol asé, hítara dá militarittú training loiyóre átiyar loiyé de Musolmanor dhái ókkol ziín niki asé, hítara hás goríyóre Islamik Acembe Óuzu ziín niki kessú ókkol asé de hítara pablik ókkolóre dóriyóre kidnap gorér, manúic ókkol marér, sussar gorér, daháiti gorér, ar ziín niki Musolmanor crime goré de gang ókkol asé de hítara hás gorí Arkanor Búdidong Mongdu ziín niki asé híinor dá Bangladecor dá Bormar bordaror máre héndilla lorasora goré de dahá zar. Ar agottún ziín niki military council asé, hítarar gáñthi dháke dháke tará lorasora goittó, ehón military fúañti tákiyóre héndilla training ókkol der. Ar military councilottú Semmu Thañ upodde zibá niki asé, ibáre niyalonor baade ziyán niki Búdidong asé, yiánoré Mog bagir torfóttun kobza furafur gorí félaileyó military councilor torfóttun training diyé de ziín niki Musolman átiyar dóijje de asé, itará kessú zaga ókkolor máre zaiyóre manúic ókkol mari féler, baade daháiti gorér, ar héndilla gór gór góliyóre lut gorér, ar manúic ókkol dóriyóre kidnap gorér, thiañ foicá usól gorér, thon fara ziín niki asé híinor máre, gór ókkolor máre, bilding ókkolor máre zaiyóre híin lutmat goríyóre báñgi féler, oin dórai der, ful ókkol báñgi féler, ar héndilla rasta rasta main ókkol buwái fuçar, ar átiyar ókkol loiyóre dómki ókkol de, ar hálor máre dhoóñr dhoóñr guli ókkol mare, ar héndilla main bum ókkol gañraiyóre military councilor ziín niki ham ókkol asé, iínoré asan gorór buli hoiyóre leikké. Hás goríyóre ziín military councile control gorí raikké de zaga ziín niki asé, military átor zaga asé de híinor máre zatiyoti dórmor babote hás gorí fózza tofan hate speech ókkol hoór, ar ziín niki héndilla hate speech ókkolor zoruriyat ókkolor hotábattára ókkol ar elanat ókkolor hagos fottor ókkol héndilla fara fara dhebale dhebale héndilla kek gorédde asé. Baade ziín niki Mog bagi asé hítarar bútore ziín niki Musolman fulic ókkol ar óice ham ókkolor máre asé de héndilla zimmadar ókkol ziín niki asé hítararé sai sitiyóre héndilla plan banai mari féler. Ar Bangladecor dá Bormar bordaror máre ziín niki Mog bagir faáthi ókkol asé hítara kinglek goré de hítararé yó héndilla sai sitiyóre hámla ókkol goré, ar hálor oçá gottí yó ende urusul hámla ókkol guli ókkol mare, ar bordaror ziín niki siyolor girá asé iínoré yó héndilla báñgi féler, haçi féler, ar ziín niki bordaror máre héndilla sakké ókkolor máre guragara átiyar ókkol héndilla sairó dhagottú maredde duruttu duruttu asé buli hoiyóre hoór. Híin baade yó Mongdu Búdidongot Aikkafot Coppiyo ziín niki zaga ókkol asé, iínor máre Musolman ókkolóre manúic ókkol noiya dola goríyóre héndilla training ókkol diyé. Baade RSO, ARSA, ARA asé de ítarattún ziín niki Bangladecor máre noiya membor ókkol dhaka faiyóre hás gorí hítararé training diyóre héndilla tarár fúañti larái goríbolla toiyari gorér. Ar ziín niki military council asé ítara tondhen diyé de hítararé larái máre estemal gorér ar héndilla hóraf kam ókkol gorér. Ar ehónor thaimor máre becadiya gorédde dahá zar, hás gorí Búdidong Mongdu ziín niki larái ókkol ór híinor máre becadiya gáñthi ókkol hárái felaiyé dé military council asé dé hítara cúde ziyán néki Nakakha nga Mongdhur mare asé, yián be asé dé, ar híyanor mare tará tobka tobka héndilla laráir kaba ókkol loiyóre, Mog bagi loiyóre, héndilla larái ókkol gorér, ar ítarattú átiyar fúrai daile goi. Ziín niki Musolman ókkolor buñth ókkol asé, híinore loiyóre Bangladecór héçagottún húraf átiyar ókkol ané, ar híin loiyóre Mog bagi loi wafes juab der buli hoiyóre tarár elannamar likké. Ar ziín niki Mog bagi asé, hítara Bútidongor mare asé de military councilor gáñthi beggín kobza gorí félaiyé, Bos Bana Mongdur mare diyan niki 5 lombor Ŋákaka asé, yián asé de. Ar híanoré tobka tobka loiyóre ziín niki Musolman ókkol asé, hítara loi de fúañti mili zuliyóre mukabela gorér. Ar héçe bútore ziín Mongdu townor zadi asé, ítararé baáre nilto nodiyóre, taráre kabar hísafe endilla military councile estemal gorér, ar tarár gór ókkolor mare goliyóre, sniper ókkol loiyóre, zaga loi loiyóre, héndilla Mog bagi loiyóre mukabela ókkol gorér buli hoiyóre hoiyé. Ar hás goríyóre Mongdu townor bútore zatiyoti dórmor fozzat ókkol lagatar bazai dibolla buliyóre military councilor torfóttun kucíc gorér buli hoi hoiyé. Ar ziín niki átiyar dóijje de fathi ókkol asé, hítara Mongdu townor mare pablik ókkolottú thiañ foicá dahádi gorér, endilla oinno hom abadi koum ókkol, Kommi, Miyo, Hindu, ziín niki zati ókkol asé, ítarar yó endilla dórmo forok goríyóre dhoilla bodhoilla sese mu ókkol gorér, ar hítararé cisbis ókkol no biser, ar hítarar loi taalukat no goríbolla endilla bodhilla kucíc ókkol gorér buli hoiyóre Mog bagir torfóttun híinoré átiyar hísafe estemal gorér. Ar ziín niki Muslim aiccé bedama ókkol asé, hítara hás gorí ziín átiyar dóijja geng ókkol, hítara bicí hóraf kam ókkol Mongdu dá Bútidongor mare goijjé, hom abadi koum asé de íinoré, ar ítararé dómki di, tarár gór ókkol fúrai di, taráre baijjaiyóre endilla mariyó féler. Ar ziín niki Mog bagir mare Musolman ókkol goillé de hítararé sai sitiyóre endilla hámla ókkol gorér buli hoiyóre Mog bagir torfóttun hoódde yiánoré yó dahá giyé. Ar ziín niki Arkanot asé de pablik ziín niki asé, hítarar janor malor hótora gorédde híin muúntu no fán, Mog bagir torfóttun pablik loi mili zuliyóre endilla kucíc goríyóre zaibou hár ekzonor hefazot gorí. Ar Mog bagi ziín niki asé, hítara hás gorí Arkanor mazé zedún niki pablik ókkol asé, hítarar uore demaki tokolif, yáto gaa mare honókkada nuksani ziín niki asé, iín no fa fán, hár mikkár hefazoti entezamoré furafur hefazot gorí fare fán, pablik ókkol loi mili zuliyóre mozbutir sáte ziín niki hefazoti entezam asé, iínoré goríyoré zendara niki zulum goríbolla sar, ítararé juab di zaiyum. Baade Mongdur bútore ziín niki military councilor basiyot gáñthi ókkol asé de híinoré yó joldittú joldi añára kobza gorí félaiyum. Ar Mongdur bútore larái douranor mare dórmo dá zatiyotir ziín niki fozzat ókkol golai dibolla kucíc gorér, iínoré añára honóttor mare óito no diyum. Ar héndilla fozzat bazaibolla ar pablikore maribólla Arkanor mare oinno alok átiyar dóriyoré uçédde héndilla matá íino haçi félaiyum ar sáf gorí félaiyum ar hítararé guri gorí félaiyum buli hoiyóre Mog bagir torfóttun hoódde yiánoré dahá zar. Kintu Mongdu townor mare zedún niki hóraf kam ókkol goijjé, híin Mongdu townor mare asé de Ruáingga hítarar boyan mutabek becadiya Mog bagiye goijjé, duróttu tái sai saiyóre Ruáinggar fara ókkolor mare drone ókkol, missile ókkol endilla maronor zoriya 700-or uore foijjonto Ruáingga mori giyé goi. Cúde bana gór sariyóre oinno mikká zaiyóre soror hañsar mare dá ouzi táikke de héndilla Ruáingga híinoré yó drone loi ar missile loi hámla goijjé de híinor babote dá Mog bagir torfóttun ekkán hotá hoiyé de nái ar samfiñça dá no goré. Aró tarár ziín niki moksód asé, iínoré fura gorí zaiyum buli hoi, endilla duniyar muúntu sempati faibolla, ar duniyaiye Ruáingga koumor boyanoré loiyóre taráre hosúri dedde híinottún basibolla buliyóre tará endilla ham ókkol gorédde yíanoré yó dahá zar. Onorá Ruáingga bab báiyain beggúne buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.